Друзі, слава Ісусу Христу! Доброго ранку! Пока мы находимся еще в Финляндии, как вы уже знаете, что церквя с Финляндии пригласили 50 делегатов, 25 семей с Украины, и мы находимся в этой церкви, где непосредственно 6 человек приглашены с Харькова, 3 семьи находятся в этой церкви. Вот прямо возле меня находится замечательная сестра и замечательный брат Весы и Таря. Они приняли нас к себе, и все это время они были для нас благословением. Я хотел сейчас помолиться за них. Хотел, чтобы Бог воздал им за их доброту, как этой семьи, и непосредственно Бог воздал за доброту церкви, которые нас приняли. Пожалуйста, с нами присоединяйтесь к этой молитве. Дорогой Господь, от всего сердца я так благодарен Тебе, что Твое отцовское сердце открыто для нас. Мы благодарны, что мы познакомились здесь с нашими друзьями, мы их раньше не знали, но Ты знал каждого поименно. Ты спас, Ты оправдал. Их имена записаны в книгу жизни. Я так благодарен Тебе за нашего брата Весы. Благодарен Тебе за сестру Таря, Господь. Благодарен Тебе за брата Эдварда, который переводит, и благодаря ему мы можем понимать друг друга. Мы хотим, чтобы Ты их благословил, и мы в молитве согласия постоянно молимся за Украину. Потому что мы хотим, чтобы закончилась эта война, и мы могли праздновать победу. На Тебя уповаем, от Тебя ожидаем и благодарны, что Ты слышишь наши молитвы. Вся слава и хвала принадлежит Тебе. Любящий Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Таря, я бы хотел вас спросить о нескольких вещах. Niin haluaisin muutama kysymystä teille esittää. Вот вы нас приняли к себе, Te vastaanottitte meitä ваш дом, oman kotiin. вы нас не знали. Te ette tuntenut meitä. Вот что вас побудило к этому шагу, чтобы вы нас с Украины пригласили и приняли нас к себе в ваш дом? No, mistä te saitte semmoinen halu ja tämmöinen kehotus vastaanottaa meitä? Sisimmässä on sellainen halu olla taivaan isän hommissa. И внутри есть такое всегда желание быть в труде Небесного Отца. Ja tämä on sitä, mitä suuremmissa määrin, että kun Raamattu sanoo, että saitte tietämättänne pitää vieraina enkeleitä, niin me koemme näin. В Библии есть написано такое место, что не зная, оказали гостеприимство ангелам, то есть посланникам. И вот так это мы, ваш приезд, вот таким образом мы понимаем. Мы очень благодарны вам. Me olemme todella kiitollisia teille. У меня также вопрос. Больше 3 лет назад, уже 4-й год, началась война в Украине. Вот когда вы услышали за войну, что вы пережили в вашем сердце? No 3 vuotta nyt jo yli, sota on niin kuin Ukrainassa ja kun te kuulitte, että mitä te koette silloin sotan alkamisesta, että oliko? Tietysti ihan sympatiat on Ukrainan puolella ja rukous on ollut se ainut mahdollinen työkalu, mitä on voitu käyttää. Ну и без всякого сомнения, то есть симпатия и то, что мы могли как бы употреблять наше оружие, то это постоянная молитва за Украину. Аминь. Аминь. Я знаю, что вы, финны, не только церковь, но и государство очень много помогало и продолжает помогать Украине. Ja minä tiedän, että myös seurakunta, mutta myös koko Suomen niin kuin valtio on vahvasti on Ukrainan puolesta ja auta Ukrainaa. Поэтому от имени всех украинцев мы очень вам благодарны. Niin koko Ukraina niin kuin ollakseni
Ukraina edustaja, me kiitämme teitä, että te osallistutte. Потому что мы не только слышим о том, что вы любите нас, что вы молитесь о нас, мы видим вашу любовь. Koska me ei vaan kuulla, mutta käytännössä me nähdään teidän rakkautta. Мы видим вашу любовь на территории Украины, и мы видим вашу любовь на территории Финляндии по отношению к нам. Me nähdään se Ukrainassa ja nähdään myös Suomen maan keskuudessa, että te autatte meitä. Какое у вас пожелание для жителей Украины, для всех, кто с нами сейчас в эфире или будут смотреть в записи эту молитву? Minkälainen toivomus tai kaikille, jotka nyt katsoo ja jotka tulevat vielä katsomaan se Ukrainassa, että minkälainen Ukrainan katsoo? Hartain rukous on tietenkin se, että sota loppuisi ja kaikissa elämäntilanteissa haluamme siunata ja rukoilla teidän ja koko Ukrainan kansan puolesta. И наша такая усиленная молитва, чтобы война закончилась в Украине, чтобы пришел мир, и чтобы Украина, она вновь была жива в мире. Друзья, мы выучили слово «щиро дякуємо» и кажемо нашей дорогой сестре «Китос». No, me olemme oppineet tämmöinen sana. Kiitos. Kiitos. Брат Веса, Veli Vesa. я хотел также задать вам вопрос, все, что связано с ситуацией в Украине, то, что происходит сейчас. Haluaisin myös esittää teille kysymyksen, tämä koko tilanne, mikä Ukrainassa on. Вы на самом деле могли заниматься вашей работой, вы очень заняты, у вас много работы. Teillä on muutenkin paljon työtä ja omia asioita. Вот я спросил вашу жену и вас спрашиваю, что вас побудило, что вы нас приняли к себе? Kysyin jo teidän vaimolta, mutta nyt sinulta kysyn, että mistä sä sait tämmöinen ajatus ja tämmöinen niin kuin halu vastaanottamaan heitä ja osallistumaan. No se lähti siitä alun perin tuolta Tampereelta, Yleniuksen Pekalta. Tuli tänne seurakuntaan meille veljille sähköpostia, että olisi tämmöinen mahdollisuus, että he on siellä, kun Pekka on ollut siellä Ukrainassa vierailulla. Pastorin kanssa oli siellä keskustellut, että että voisiko olla mahdollista, että Ukrainan pastori ja vaimoineen tulisivat tänne lomalle Suomeen. Все началось с того, что второй пастырь Пекка Ylenius, он как бы разослал по местным служителям такие как бы пожелания, чтобы украинские могли пастыря, служителя, епископас со своими женами посетить. Ja sitten kun sitä ihan itsekseni mietin ja ajattelin, niin se niin kuin syttyi heti täällä sisimmässä, että tässä on nyt semmoinen asia, että meillä on hyvät tilat. Meillä on hyvät tilat. И сразу же, когда я только услышал, то сразу в своем сердце такое ощутил побуждение, что мы же имеем здесь прекрасные такие приміщения. Että se lähti niin kuin siitä ja sitten Tampereella oli yksi meillä semmoinen palaveri, missä keskusteltiin näitä käytännön asioita. И там это уже в Тампере мы уже потом практическую сторону обсудили. Joo. Ja se, siellä oli heti kaikki Pirkanmaan seurakunnista, ympäri Pirkanmaata seurakunnista edustajia, niin kaikki oli niin kuin heti täysillä mukana lähtemässä. Ну, то есть это было единодушное такое решение, что все по Центральной Финляндии церкви, что они были готовы сразу же участвовать. Että siitä lähtien se lähti se prosessi liikkeelle ja sitä hiottiin ja sitten se oli niin kuin ihan, ei siinä ollut minkäänmoista, Jumala niin kuin oli valmistanut nämä ja edeltäkäsi ja meillä oli ihan täysvarmuus ja rauha. Ну, то есть мы изначально знали, что Бог это запланировал, приготовил, то есть он сразу же этот вопрос принялся, потом его просто уже так отшлифовали, можно сказать, эти детали. Ajattelimme, että se on meidän osuus tähän Jumalan valtakunnan työhön, että me avaamme teille ovet, että te olette niin siellä sodan ahdingossa ja puristuksessa, niin halusimme, että olla mukana siinä. То есть со своей стороны как бы поучаствовать в Божьем труде, чтобы принять вас, что вы из среды войны как бы приехали сюда.
Ну, у вас очень хорошо получилось. Нам было хорошо с вами. Отдохнули сейчас новыми силами. Пойдем дальше трудиться в Украине. Niin, te olette todella hyvin onnistuneet. Että nyt me levähtyneenä uudella voimalla Amen. päästä teitä työtä siellä Amen. Ukrainassa. Даже kiitos. Joo. Все на уста. Siunaa. А, Tavoite on saavutettu. Niin, nimenomaan. Ну что, цель достигнута. Так, есть, да. Какой у вас есть откровение от Господа и непосредственно пожеланий для украинского народа? Voi olla sulla joku ilmestys, ymmärrys tästä koko tilanteesta tai sitten niinku toivomus niinku Ukrainan kansalle. No se on niin kuin tuossa äskeisessä tässä kokoustilanteessa jo kävi ilmi ja tuli, että te olette niin kuin nyt tällä hetkellä, se on hengellistä sodankäyntiä. Käytte siellä ja rukoilemme täällä ja hartaasti toivomme, että Jumala voisi teitä oikein valtuuttaa ja laskea Pyhän Hengen voiman ja voitelun kaikkien seurakunnan ja uskovien ylle siellä Ukrainassa. Ну как уже здесь мы уже на служении уже немножко говорили, мы молимся и просим, чтобы Бог вас уполномочил, то есть и чтобы дал вам силу для того, чтобы возвещать Евангелие. Спасибо, щиро дякуємо. Мы хотим вот прямо сейчас вот с украинским народом, вот мы вместе с вами помолиться Господу, чтобы Бог благословил Украину и закончилась эта война. Haluamme nyt yhdessä Ukrainan kansan kanssa yhdessä nyt rukoilla ja pyytää, että tämä sota päättyisi siellä Ukrainassa. Да, please. Да, Jos и rukoilet вы слышите, да. Joo. О, Иисус. Rakas taivaallinen Isä, Dорогой Небесный Отец, kiitos tästä hetkestä ja etuoikeudesta. мы благодарим Тебя за этот час, за эту привилегию сегодня для нас. Saamme näiden ihanien Ukrainan ystävien kanssa И с нашими прекрасными друзьями О, Иисус. jakaa tämän tuskan ja murheen. разделить это горе, эту печаль. Me rukoilemme, että taivaallinen Isä, sinä puutut näihin tilanteisiin. И просим Тебя, Небесный Отец, чтобы Ты вмешался. Tuomme koko Ukrainan kansan sinun kasvojesi И eteen. приносим весь украинский народ пред Твое святое лицо. Herra, käännä kasvosi heidän puoleensa Обрати лицо свое ja auta heitä näissä tilanteissa ja lohduta surevia. и помоги в этих тяжких обстоятельствах. Утешь, Боже, печальных. Jeesus rakas, tätä me oikein pyydämme, että tämä koituisi Ukrainan kansan siunaukseksi ja pelastukseksi. Чтобы это было все во спасение, благословение украинского народа. Että mahdollisimman paljon ihmisiä, tuhansia ja tuhansia, voisi tulla Jeesuksen Kristuksen yhteyteen. Чтобы еще тысячи и тысячи украинцев, они обратились к Тебе Saisivat kokea sen omakohtaisen pelastuksen, и пережили это личное спасение, mikä meille on valmistettu Golgatan keskimmäisellä ristillä. которое приготовлено для нас на этом Голгофском кресте. Sinä annoit henkesi koko maailman puolesta, niin siihen on myös sisällytetty Ukrainan kansa. И Ты отдал себя за все народы, которые включают в себя украинский народ. Tätä rukoilemme Jeesuksen Kristuksen nimessä. И об этом мы молимся во имя Иисуса Христа. Amen. Амінь. Amen. Щиро дякую. Suuret Kiitos. kiitokset. Kiitos. Щиро дякую, suuret kiitokset. Kiitos. Да. Kiitos. Друзі, скажу славиту молитву українською мовою. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.